Ukrainlerniñ yarısından ziyadesi NATOğa qoşuluvğa qol tuta. Bu aqta yaqında keçirilgen içtimaiy soravlarınıñ taqdimi vaqtında Ameliy araştırmalar merkeziniñ başı Andrey Karakuts bildirdi. İçtimaiy soravlarınıñ neticelerine köre, ealeniñ 54,5 fayızı Şimal Atlantik ittifaqına kirmege razı. Ukrainlerniñ 26,5 fayızı qarşı çıqtı ve 19 fayıznıñ fikri daa belli degil. Cevap bericilerniñ çoqusı NATOğa qoşuluv Ukraina telükesizligini kefalet etecek ve ordu yañartıluvını tezleştirecek, dep saya. 30% підтримка НАТО. Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı tecavuzı başlamağanda NATOğa 30% qol tuta edi. Aynı zamanda Rusiye ve Mustaqil Devletler Birligi ile işbirlikke de 30 faizge yaqın qol tuta edi. Bugünde bu köstergiç 15 faizdir. Evel buña qol tutqanlar ya da NATO, ya da Ukrainanıñ ittifaqtan tış statusınıñ tarafdarları oldı. Bütün bu adamlar Rusiye tecavuzınıñ aqibetlerini körgen soñ oldı.